naman kadwalang pe. Nangugmo lang bay. Nga naman ka na. Manulong tag basketball. Man si Abay. Kauban na sa ilang mama. Ato na to si Abay ta. Masumbagan tika. Tumbang yun sa... Goodbye, good. Ang good ay mama, bay. Ay. Ay, unsa man? Ha? Ha? Bay. Zubay. Gi. Sagot ko eh. Malta. Ale. Halabay. Naalagi ka dira, abay. Hoy, di mo na ako, bay. Ay, sorry nga, bay, good. Magana si bay Clifford dira, oh. Basig mo walaw punti ka dira, aron. Ay, sorry nga, good. Ka-cute. Maramag sa tutin ni Bay Rikmar. Oy, kinsa man da ay ang barikpar. Alangan ikaw na nabukol ka, bay? Wala naman, use naman. Nalibat lagi ka, bay? Nalibat, oy. Gigambras good ko ani, oh. Ala, nga naman nga nako, naalagi ka dira, abay, nanguwa og saging, bay, hatagi ko, bi. Ha! Wala man ko'y saging. Sa niyo na man akong gidala. Mura man kag tiger og lion. Sige man kag kasoko. Mura man kag unsagod. Mura man kag gorilla. Ay. Unsay gorilla? Grabe bay, ati-ati lang gano to bay. Makapikon, manggani ka. Ami bay, mura man imong ilok bay. Agay. Unsay break? Unsa na ko ilog? Wala jud tay mahimaan eh. Sumbagan lang jud ta everyday. Buang ko ba? Sa ko si Violet Madre, sumbagon po ko to. Wait lang. Hala, kita na ko si Bay Rikmar.